Hadis diriwayatkan daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, katanya sa'alaha Urwah, Siti Aisyah ditanya oleh Urwah, Urwah ibn Az-Zubair. Urwah ibn Zubair, ibunya itu Urwah ibn Abdullah ibn Zubair. Ibunya adalah Asma binti Abi Bakar As-Siddiq. Asma binti Abi Bakar As-Siddiq. Jadi Aisyah di sini khalahnya Urwah, ibunya Urwah, adik-beradik dengan Siti Aisyah. Jadi dengan demikian Urwah muhrim dengan Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Bertanya kepada Siti Aisyah tentang firman Allah Subhanahu wa taala, wa in khiftum alla tughsutu fil yatama. Jika engkau atau jika kamu risau tidak dapat adil atau berlaku adil kepada anak-anak yatim. Anak-anak yatim mempunyai hak kepada orang yang menjaga, baik itu hak pemeliharaan, hak nafkah, hak ihsan, hak menjaga hartanya. Hak ini adalah bahagian daripada hak-hak anak yatim. Ana wa kafirul yatama kahatain fil jannah. Saya dengan orang yang menjaga anak yatim seperti ini di syurga. Kata baginda Rasulullah SAW dengan merapatkan ibu jarinya dengan jari telunjuknya. Ianya menunjukkan betapa mulianya orang yang menjaga, memelihara anak yatim dan betapa beratnya menjaga mereka. Oleh sebab itu balasannya besar. Kita dalam kaidah, bila balasan dari Allah itu besar, biasanya nak buatnya itu susah. Ketika diberikan oleh baginda Rasulullah jaminan orang yang menjaga anak yatim seperti ini di syurga, yakni rapat dengan baginda Rasulullah, maksudnya ganjarannya begitu agung disebabkan menjaga kepada mereka bukan perkara yang mudah. Tercabarnya seseorang menjaga anak yatim kalau di rumahnya, bagaimana menjaga anak yatim seperti anaknya sendiri supaya tak nampak dipinggirkan. Kalau dulu kita ingat dulu macam ibu tiri, ya kan, macam imitnya macam apa namanya tak elok. Walaupun itu hanya di film saja kan. Tapi intinya merujuk bahwasanya sifat tidak adil antara anak sendiri dengan anak yang lainnya. Cabarannya pada perasaan, cabarannya pada kasih sayang, cabarannya pada mengagihkan nafkah, cabarannya pada harta yang dimiliki oleh anak yatim. Seseorang menjaga anak yatim itu betul-betul ingin menjaga atau menjaga anak yatim karena dapatkan duit daripada anak yatim. Oh, kita kolek duit sana untuk apa namanya, untuk dirinya, tapi yang dipromosikan anak-anak yatim. Nawaitu akan dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, ana wa kafilul yatama kahatain. Saya dengan orang menjaga anak yatim seperti ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, di syurga karena berat menjaga anak-anak yatim. Perlu kepada pengetahuan, ilmu supaya tak tergelincir kepada dosa. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman fa innama ya'kuluna fi butunihim nara. Sesungguhnya orang-orang yang makan harta anak yatim secara zalim, maka seakan-akan dia makan api dalam perutnya, masukkan api dalam perutnya. Macam mana makan harta anak yatim secara zalim? Yakni mengambil harta anak yatim lebih daripada keperluannya. Boleh mengambil harta anak yatim sebagai upah menjaga, tapi ngam-ngam cukup dengan kelayakannya dia menerima upah karena menjaga kepada mereka. Tapi tidak boleh lebih daripada upah itu. Dan bila dia ingin bersifat iffah, menjaga kehormatannya dengan tidak mahu makan harta anak yatim, itu adalah lebih baik bagi dia. Sehingga dia menjaga anak yatim dengan tulus dan tidak memanfaatkan daripada harta anak-anak yatim untuk kepentingan dirinya sendiri. Walihada di dalam Al-Quranul Karim dinyatakan, faman kana ghaniyan falista'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Siapa orang di antara kamu yang mampu, kaya, karena menjaga anak yatim,
maka hendaklah jangan mengambil harta anak yatim. Cukup dengan hartanya sendiri. Falyasta'fif. Yasta'fif maksudnya menjaga daripada mengambil harta anak yatim. Walaupun boleh sebagai upah. Karena menjaga anak yatim bahagian daripada pekerjaan juga. Yang boleh mengambil sekadar upah. Seperti mana kita bekerja kepada orang lain juga. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif. Yang kalau dia orang yang kaya, orang yang cukup harta, jangan ambil hatta upah pun daripada harta anak yatim. Wa man kana faqiran, tapi kalau dia fakir, waktunya, tenaganya, fikirannya untuk menjaga anak yatim itu kaya, atau mungkin dia kolek umpamanya harta untuk anak yatim, falyakul bil ma'ruf. Bolehlah dia makan daripada hasil anak yatim itu sendiri bil ma'ruf, dengan sederhana, dengan baik. Maksudnya tidak melebihi batasan, tidak rakus, tidak menjadikan ianya peluang. Sehingga hendaklah lebih kepada nilai ihsan dalam menjaga anak yatim berbandingkan nilai bisnis. Jangan minta ketetapan, aku nak jaga anak yatim ni, tapi aku tiap tahun aku nak gaji 50% kena naik. Walaupun menjadi hak dan itu kena standar, tapi nilai ihsan lebih diutamakan berbandingkan kepada nilai untuk mengambil keuntungan daripada harta anak yatim. Karena tuntutan kepada anak yatim bukan dibisniskan, tetapi untuk disikapi dengan kebajikan, lebih kepada ihsan, kepada penjagaan, kepada pemeliharaan, kepada bantuan, bukan untuk memanfaatkan mereka. Maka dalam hal ini katanya, kalau kamu tidak mampu berlaku adil kepada anak-anak yatim, maka fankihu ma taba lakum minin nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', menikahlah kamu dengan perempuan-perempuan lain selain daripada anak yatim 2, 3 dan 4. Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Siti Aisyah mengatakan kepada Urwah, "Ya ibna ukhti," wahai anak saudara perempuanku. Maksudnya Asma, saudaranya Siti Aisyah namanya Asma. Katanya, wahai anak saudara perempuanku, wahai keponakanku, wahai anak saudaraku. Hiyal yatimah, maksud daripada ayat itu tadi adalah anak yatim. Yatim adalah anak yang belum baligh, yang meninggal ayahnya. Yatim adalah anak laki atau perempuan yang ayahnya meninggal dunia, maka dikatakan yatim. Tetapi bila ibunya yang meninggal dunia, maka dalam syarak ia tidak dikatakan sebagai yatim. Walaupun tetap mengusapnya dapat pahala, betul. Tapi pembahasan tentang yatim di sini adalah merujuk kepada tanggungan nafkah kepada anak yang belum baligh, yang kehilangan, yang menanggung nafkah kepadanya. Yaitu siapa yang wajib menanggung nafkah kepada anak adalah ayahnya, bukan ibunya. Jadi kalau ibu yang meninggal, maka ia tidak dikatakan yatim, karena nafkahnya tetap ada yang menanggung, yaitu ayahnya. Tapi bila ayahnya meninggal dunia, maka ia dikatakan yatim. Walaupun nafkah sudah berpindah daripada ayah, mungkin kepada atuk, kepada pak saudara, kepada adik-beradik. Walhasil tanggungan, kalau tidak negara yang akan mesti menanggung kepada mereka. Tetapi bila sudah baligh laki-laki, maka sudah terangkatlah nama yatim itu. Karena dalam syarak, bila anak laki-laki sudah baligh, maka kewajiban nafkahnya itu sudah ditanggung oleh anak lelaki itu. Oleh hada dalam Al-Quranul Karim, wabtalul yatama hatta idza balaghun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ujilah anak-anak yatim, tes mereka tentang kecekapan mengurus duit. Yatim kalau sudah baligh, yang dia ketika yatim ditinggalkan oleh orang tuanya yang meninggalkan harta, maka hartanya dijaga dulu oleh walinya. Bila anak yatim sudah baligh, maka tengok dulu. Kalau dia cekap mengurus duit, maka serahkan duit kepada dia. Bila bermula daripada dia baligh. Fa in anastum minhum rushdan, kalau kamu melihat anak yatim itu yang sudah baligh cekap mengurus duit, fadfa'u ilaihim amwalahum, serahkan duitnya kepada dia. Karena itu duit dia dan tak boleh lagi sesiapa mengurus
duit anak yatim kalau sudah baligh dan dia mampu mengurus dengan sendirinya. Ayat ini juga memberitahukan bahwa lelaki kalau sudah baligh, dia sudah mesti punya nilai tanggung jawab. Dan bukan masanya lagi main guli. Bukan lagi nak main playground. Kita punya zaman sekarang, hatta sampai university pun masih masih bergantung dengan orang tuanya. Tapi zaman dulu sudah baligh, khalas. Yakni walaupun bukan dilarang orang tua membantu kepada anak lelaki walaupun sudah baligh, tetapi mendidik mereka bertanggung jawab sudah menjadi laki-laki adalah ketika baligh itu sudah matang cara berfikirnya dan tidak lagi seperti anak-anak yang masih suka bermain dan tidak bertanggung jawab, membebankan kepada orang tuanya, tidak tahu ala tuju dalam hidupnya. Hada bergantung kepada pendidikan orang tua dalam rumah, bagaimana mendidik kepada anak-anak. Sayang-sayang, memanjakan-manjakan, tapi jangan sampai sayang dan manja itu justru merosakkan kepribadian dan syakhsiyah anak kita sendiri. Jadikan mereka sebagai seorang laki-laki yang bertanggung jawab. Prosesnya adalah pendidikan daripada awal sampai baligh. Ada berkenaan dengan yatim ya. Kalau anak yatim sudah baligh maka tidak lagi menjadi yatim. Kalau sudah baligh masih kekal yatim, ramai yang yatim ini. Faham tuh? Kalau sudah baligh, khalas tidak ada dikatakan sebagai yatim. Nah.